Què he fet? Buscar a tots els gravadors que podia que coneixia. Jo és que la tenia que agarrar per Amadeo. Emilio, ¿ahora te bañar así? Sí, para allá. Vaya la bicicleta. Rosita, por favor. Ha sigut un assaig, això?
Pero está agotado. Estoy cansado. Estoy cansado. Estoy cansado. No, es que estoy cansado. No, ahora está chupado. ¿Qué necesitas?
Quantos anos tem? Ela vem atrás da água e utiliza como eu. Federense tranquilo, melhor. Ela pegar melhor, agora melhor. Depara. Acabou todo o que é paciência do que dará. Não posso. Ahora que si lo va a Nostres reis catalans.
Un saludo de la Borja. Anem allà ara.
Tenemos el niño Jesús. ¿Sí? ¿A grabarlo? Carlos, haz así. No puedo hacer. ¿Dónde está Leo? Jo, senyor Rey. Estoy llegando a la pared. Una olor de bolliques fa. A veure si les carotes... Bueno, com que carotats, no? Que Fora. Vaig a quedar-me així a agarrar a tota la gent. Ai, genial! Ara agarrar la gent també. Esto. Però la motxilla. Anem?
Hola, xiquets, com esteu? Heu sigut bons? I els pares i les mares han sigut bons o no? Bueno, estiguem un poc cansadets, perquè vinguem des de molt lluny, Però vinguem a veure-vos a tots. Anirem a totes les cases. Ah, sí? Però antes vulguem que vos canteu tots a una la cançó del Senyor Rei. Els pares i les mares també. Va, 1, 2 i 3. Señor Rey, así, no tengas que es para mí. Tierra roja y la soya de un rosy, y el lloré para mí. Muy bien. Pero, está dient-me Veus algo, por favor? el meu compañero Gaspar que les mares no han cantat. Si no canten tot, no n'hi haurà regals per ningú. Va, una altra vegada. Ahora cantaré. 1, 2 i 3, però més fort. Señor Rey, así, no tengas que es para mí. Molt bé. N'hi haurà regals per a tots. Hasta tot. Ay, Mare, la barba. Ay, que lo Ara, el meu compañero Gaspar vol dir-vos unes paraules. Ay, Mare, ya la has fastidiado a gastar. Com s'han portat? Mira, van a tirar balons. Ay, Mare. Estem cansats, però repartireu molts joguets. Bueno, i ara anem a tirar els joguets per a tots els xiquets. Va, aneu quedant-se per ahí baix que anem a repartir-ne ja. Ale, joguets per tots.